saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. 7 sya mũthenya ũmũnthĩ twĩ wa kyumwa, matukũ 2 mwai wa 8 mwaka wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na twambĩlĩlya vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala Jackson Musyoka Kala, ũla nĩ mũteti kaũndĩnĩ ya Masakũ, nĩwenda mbaĩ ya Mũkamba kũũngama na ũũmwe ĩvindanĩ yĩĩ kĩvĩla kya ũpresident kĩthengeeye mũtongoi wa Ũkamba Stephen Kalonzo Musyoka. Kala easya vai vata wa mũaanĩko wa kĩũteti kuma Ũkamba, na kĩla ene nthĩ maĩlĩte kwĩka nĩ kũsakũa atongoi ungu wa kyama kya Wiper Patriotic Front kũtw'ĩka Kalonzo Musyoka kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Kĩla nĩkwetye vyũ nĩ mbaĩ ya Mũkamba ĩkwatane yonthe, tũkite, tũmine kĩvũthya kĩla taavũthw'a kũũ nthĩ ĩno. Tũtetheesye Kalonzo wa Musyoka athi ĩlevenĩ 2027, na be sure kana he is the preferred joint opposition candidate wa presidential, nini, flag bearer witũ nĩ Kalonzo wa Musyoka 2027. Vai ũngĩ tĩkwetye. Nĩtwaeleana vuvu? Na ndaĩa ĩla mũmũnenga nĩ kũmũmbany'a nesa na kũ make sure kana ena asikalĩ ta Mbũĩ maũmũtetheesya na angĩ ta Akala. Kana ti w'o? Siasa ya hapa chini chini hapa, local politics, tuachieni sisi the locals to deal nayo. Kana ti w'o? Ithyĩ andũ ma mũsyĩ twekewe ii sya vaa mũsyĩ tũkũne. Kwenda kwa Ngai na kwenda kwenyu andũ maitũ, nĩmũkũlya 2027, nyie Musyoka Kala nĩngetya ĩngĩ kĩvĩla kya ũseneta wa Masakũ na tiketi ya Wiper. Na sisi tuko imara, tutamlinda kiongozi wetu Kalonzo Musyoka. Ile propaganda mlikuwa mnaeneza ati kwamba atajiunga na William Samoei Ruto, sasa imeshindwa, kwa sababu Kalonzo mwenyewe alijitokeza akatangaza peupe mchana mchana kwamba yeye kamwe hawezi kusurutishwa wala hawezi kushawishiwa kufanya kazi na William Samoei Ruto, kwa sababu mabaya na madhara ambayo Ruto ameleta Kenya hii, we only need transformative leadership ambayo ni Kalonzo Musyoka mwenyewe ndio anaweza kutoa kwa Jamhuri ya Kenya. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwavũthĩĩsye atongoi ma ũlei aimatũla mũtĩ kwa kĩla waweta ta matena agenda na woni kwĩ nthĩ ya Kenya. Murkomen nĩwaweta ũlei tũnavangĩte kũlikĩlĩĩla andũ ana vandũ va ũtongoesya Akenya na mũvango ũkũeleeka wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Aineenea kauntinĩ ya Elgeyo Marakwet, Murkomen nĩwakũlya Akenya mekonye vyũ nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yũkĩte ya wosany'a wa mawoni kũkonĩa wendekethyo wa silikalĩ wa mwaka wa 2030. Asante. Yes, that is okay. That's a nice picture. Sawa sawa. So peana kwa kina Jeremiah Okumu kando huko. Na wewe Michael, enda hapo na So we know for sure that the opposition has no plan, have no agenda. The only agenda they have is one term, Kasongo, one term, Kasongo, na wakisonga kidogo ni Murkomen, na inaishia hapo. There is absolutely no clear plan of where to take this country in the future. And that is why when the president announced a new plan for Kenya, I heard some people saying they will boycott and they will be busy talking their politics of Kasongo, sijui one term, sijui all that. If the people of Kenya had not come together in 2008, if Raila Odinga had not left his politics of opposition that time and sat together with Mwai Kibaki to come with Vision 2030, Kenya would not have had a plan like the one President Mwai Kibaki left us with. And it is now time to reimagine again the future of Kenya through the leadership of President Ruto. And I want all Kenyans of goodwill to come out when the president will call for this public participation forum and make sure that you ask that which you want Kenya to be. Ignore these politicians, because you know for sure if you are not part of the plan, you will be part of the menu going forward. And I challenge every Kenyan to hold hands together with the president and all Kenyans of goodwill to imagine the future of Kenya going forward. Nia yetu ni kufanya uchaguzi ujao ukuwe ni ya issues. Wale wanatembea na goons na wale wanapanga ati violence. Niliona wengine leo bado wanaongea, wanasema, "Oh, tutafanya hii, tutatafuta vijana, tutachunga kura yetu." We know what that means. In the past, kuchunga kura, we know that's a coded language for violence. Ati tutachunga kura, tutalete vijana wachunge kura. We know that is incitement to violence. And I want to tell them, the government of Kenya is not asleep. The government of Kenya is alert. We will not allow anyone to bring violence in Kenya, to incite tribal hatred or violence. We will make sure that everybody follows the law. Amũika nĩmakũlw'a kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula kwa wingĩ nzikaĩonĩ sya kwĩsakũĩa atongoi ala mekwenda ũsakũaninĩ wũkĩte. Kĩĩ kĩyumbũlwa kũya wodinĩ ya Theta, Juja, kauntinĩ ya Kiambu, vala aneeni kĩvathũkany'o makũlya nzama ya mĩvaka na ũsakũani IEBC kũnenga Akenya aki syoo sya kĩdemokrasia kwa kũmaandĩkĩthya. Matongoew'e nĩ Peter Miano nĩmaweta ta vena namba nene ya amũika, na mũno ala maminĩte sukulu na mataaĩsa kwĩyandĩkĩthya, na ala mena thĩna wa mamutha, vamwe na ala akũũ. Vala wakũlya IEBC kũtwaĩĩsya ĩseso ya kwĩyandĩkĩthya kũũya ndũanĩ na kũĩkĩĩthya onthe nĩmeyandĩkĩthya. Yangu, nimepata ufahamu ya kwamba watu wengi hawajapata nafasi ya kujisajili. It was a walk, tukakuwa na ambao tunasema ni public peaceful walk, bado tukihimiza watu umuhimu ya kujisajili na kukua kadi. Wengi wao, baadhi ya wao, kuna wale hawajaweza kujisajili na wakatuambia na wakatupromise watajisajili, sababu kupiga kura ni haki yao na hiyo ndio sauti yao peke yake. Kwa hivyo tumewaelekeza, tumejaribu kuelekeza wengine katika ofisi zetu za IEBC ambazo ziko pale Juja, ofisi ya DCC, hapo kuna ofisi ya IEBC, wanaweza enda kujisajili hapo. Ujumbe kwa ofisi kuu ya IEBC, mimi kama Miano nimetembea hii ward mzima na nimepata ufahamu ya kwamba watu wengi, wengi namba kubwa hawajapata nafasi ya kujisajili. Baadhi ya wao ni wale hawana uwezo. Kwa hivyo ningeomba ofisi kuu ya IEBC, kama wako na uwezo, waturudishie hiyo mambo ya kujiajiri mashinani, ili ndio nasi tuendelee kuambia watu wajitokeze waweze kujisajili. Kwa hivyo tungeomba IEBC wafanye kazi ambayo itafurahisha mwanakenya yeyote ambaye atajihusisha kwa hii exercise ya kuchaguana. Na kama sisi ndo tunaweza amua kesho yetu venye itakuwa na kiongozi mwenye tunataka kuhusu mambo ya siasa. Kila mtu aende aongee na wananchi bila kuleta matamshi mabaya. Wazee, wamama wenye hawajachukua bado kura, bado kuna nafasi ya kuchukua. Tumeamua tukue kimoja. Mambo ya kukuwa na kama goons, kama kutumiwa, sisi hatutumiwi, tumejitolea sisi wenyewe. Sisi kama vijana tunasoma mambo mengi sana mabaya. Yaani wanatuonyesha kutokuwa na umoja kama Kenya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twamba kwosa ũthũmũo mũnini, tũisyokethya nĩ maũvoo twambĩlĩlye vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ndũkathi vaasa. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ. Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya. Ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa sitima. We mũsyai, osa ĩvuso wete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Nĩwĩkũmbĩlĩtwe nĩ mathĩna ma mwĩĩ, kwalw'a nĩ malenũ, mathĩna ma mũongo, mathĩna ma mbio, mũtambũko kana arthritis kũũnyeteea, kwambatwa nĩ nthakame, UTI, vandũ watiniwe valasya, mathĩna ma ĩvu kana ulcers, metho maku matonaa nthĩ nesa kana mekwalya, mwĩĩ waku waũtindisye sivitalĩ ĩvinda yĩmwe kũthi yĩla yĩngĩ, yu tea matũ nũndũ thĩna waku nĩwathela. Thĩna waku wĩthela vaa kwa Doctor Ndumba wa Ndumba, nũndũ Doctor Ndumba wa Ndumba nĩwe mũkũlĩ wa mathĩna na mĩw'ĩle ya mwĩĩ. Doctor Ndumba wa Ndumba aitaa na ndawa sya mĩtĩ ta moringa, yaani ndawa ite na mathĩna angĩ kana side effects. Kwatĩanĩa na Doctor Ndumba wa Ndumba vaa Mũtongoi FM kĩla Wakana kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, aũtetheesye kũlũnga ũima waku wa mwĩĩ. Neena na Doctor Ndumba wa Ndumba kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0731 4499 55, kana 0714 00 35 88, kana ũmũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa WhatsApp kwĩsĩla 0714 85 77 74. No ũke kĩlinikinĩ kitũ kĩla kĩ mũsyĩnĩ wa Masaku kũthengeanĩa na sukulu wa Machakos Girls. Enda kwĩthĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ, manthana na Doctor Ndumba wa Ndumba oyu na nũũvoa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722 816 873, kana 0716 55 65 82. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩ athokye. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Joyce Kamene Kasembe, nĩwaweta kana nũkũendeea kũsukumĩĩa kwosewa kwa matambya ala methĩĩtwe mainyamasya syana nini na mũno twĩlĩtu. Kwanana na Joyce, nĩ kana ve ũtalo mũnene wa syana nini syanangĩwe ũnĩ woo na ala matũlĩte mĩao kũema kwosewa matambya, ayenda atongoi na ene nthĩ ndũanĩ kũendeea kumĩlya syĩko isu vate kũvitha. O ta ũu nĩwakũlya alimũ masukulunĩ kũlũnga na kũkunĩkĩla mĩtuo ya amanyĩw'a kwĩthĩwa mĩtuo ĩmwe mĩthũku yumaa masukulunĩ. Twĩ na syana ila ingĩ twosaa sya second chance to the girl child. Mwĩĩtu wĩtha aitavĩie mũsyĩ e wa secondary school. Second chance to the girl child. Asu twosaa, ngaumya vaya mũsyĩ, amina ũsyaa, tũkaneenany'a, nga make sure enatũnga school. Nũndũ kelĩtu kau nĩkeũ deserve opportunity ũndũ syana ila ingĩ syĩ vaya school sisũ. O na kau matukũnĩ no nĩatĩĩaa mwene wĩoo nĩ wĩkũ, nĩ kenda nake andetheesye kũea kana kaya kanini. Wĩĩtu mwingĩ vyũ, na mũno mũno tũũ twa under age, tũkatia ũvukw'a, na andũ ala me na wĩoo no ala me vaya mũsyĩ. O aa ngoo, o aa ĩthe, o aa ũ, nakwa nĩ asyo. We twakomana, nyonae kava ũkaema ũnenga kula ĩsu nũndũ ngenda justice kwa kana kaa ũnavukisye. Keana ũndũ keana. Na nĩsĩ nĩ na makoani me vaya mbee na tũendee na ũsukuma. Nũndũ tienda community, tienda syana sitũ sya eĩtu syĩ na self esteem ila syenda. Na ĩndĩ nũndũ kũĩ nĩsĩ tĩ ndei kana vaa ve body, principal tĩasya, endeea na ũsisya. Nũndũ nasyo ĩtĩsĩ ve mũvaĩ ũũ wa mbaĩ ĩmwe, tũmwana kwa tũmwana. Na o kĩu ĩtiũlea nũndũ ĩtĩsĩ namo maandĩko nĩmaleete syĩndũ isu. Ĩĩ kana aiĩ? Ngai oombie na ĩtĩsĩ from the very beginning yaĩ Adam and Eve. Vai vandũ taaĩw'a Adam nai akasyaanĩa Adam, kana Eve akatume ndũũ na Eve ũngĩ mambĩĩe ũsyaa. Mesyaa kyaũ na ĩtĩsĩ positive na negative nĩsyo syĩkaa atĩ? Mbaitũ ĩtieka ũtheka. Nũndũ ona tĩkaatĩĩa nesa, ũkasisya kĩndũ kĩla kĩnaetie mwaki vaya utumishi. Wĩsa ethĩa ilingĩwa na andũ ma mũvaĩ ũmwe, syaina inoona ta siũtavanw'a, na syaasya, aa angĩ meona ta mwaseo ti ũdeal namo. Nĩmũenda tĩsaewa tĩyĩtĩwa syana sitũ sikwatĩĩiwe myaki kũndũ. No mbaka tĩneenee ũndũ ũsu w'onthe. Na ĩndĩ tũineenea maũndũ asu, nũndũ nye mevo maingĩ na naasya, nĩnĩmanthaa mwana, ngoka ĩkala nthĩ na aka, nĩ kenda tĩkaea ngewa ta aka, na tĩsisye ũndũ tĩendee na aka mĩsyĩ yitũ, na tĩũngamye community sitũ. Na mũthya nĩ kana mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kũtwaĩĩsya kavola ĩseso ya kũthamĩĩsya ũũngamĩi wa mũtitũ wa Amboseli kuma kwĩ silikalĩ nene nginya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Kajiado nĩ kana kũkĩlya ũkwati wa kaũntĩ ĩsu. Nĩwamwenda President William Ruto alikĩlĩĩle nĩ kana mbaĩ ya Amasai ĩkwate ilovia mbĩanu sya kũũngamĩa maũndũ moo. Aineenea wodinĩ ya Imaroro kĩlĩonĩ mbunge kya Kajiado East, ĩvindanĩ ya kũnengeleanĩlw'a kwa Ezekiel Saitabau kwĩ kyama kya Wiper, okitĩe kĩvĩla kya MCA wodinĩ ĩsu, Mwangangi nĩwamũweta President Ruto ta wĩthĩĩtwe ayathana maũndũ ũtatonya, aikũlya ene nthĩ ma Kajiado kũũngama na ndongoi ya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ũsakũaninĩ twathi. Tunawapatia Amboseli. Na hadi wa leo imekaa miaka, imekaa miezi, imekaa siku mingi bila kutimiza hayo. Naomba Maa community, tunajua tuko na historical ya uongozi tukiwa pamoja. Historically, Wamasai hapa ni neighbors wa Makueni, ni neighbors wa Machakos County. Nataka Maa yote kutoka kule Laikipia, kupitia Narok, kuja hapa Kajiado, kwenda kule Loitoktok, wote tukutane na tuongee na lugha moja, ndio tuweze kuona ya kwamba tuungane na Wakenya wale wengine, ndio Kalonzo aweze kuwa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya baada ya uchaguzi ujao. Itakuwa vizuri tukiwa pamoja, kwa sababu nchi itakuwa moja na tunajua uwezo na tunajua nia, tunajua zile vile Kalonzo anataka kufanya kazi na viongozi wale wengine, ndio waone ya kwamba nchi hii imeweza kuendelea kimaendeleo, na ni vizuri tukiwa kitu kimoja, tukiwa tumeungana na umoja wa nchi hii, amani yake ni jambo la maana sana. Kwa hivyo mimi naomba Maa community tukue kitu kimoja, tuweze kuendelea mbele. Kwamba tuko na chama chetu cha Wiper Patriotic Front. Ni vizuri sana niulize Maa community, Wiper leader na Wiper NEC tumeketi chini, kutakuwa na free fair nominations. Watu waingie hiki chama na tunakuja mashinani tuhakikishe ya kwamba Wiper ndio chama tawala kijacho. Saa 7 syatilĩka ndatĩka 20, mũthya wa vilingi wa maũvoo ũla waetewa nĩ nyie Caroline Mweni wa Mũteti. Maũvoo mbeange nĩsyeleleka mwendonĩ wa saa 1 wa wĩoo kwa ũyu tiwa nesa.